Primatian saudara saudari ini, ada di niatnya niemitnya sudah wajan ya. Apa yang kita akan nama yaca apa upamanya? Ibagaimana dandin ma kena miadhyatmika karena tika. Primatian ini miadhyatmika karena tika. Wedagatwenne adhyatmika tuyak gudanaga ganate. Miadhyatmika tuy tulen api gudanaga ganne. Swamin hasil tek rujuk sambandh thamya. Hebei api mei adhyatmi katwe gudana gagane. Swamin hasil tek rujuk sambandh thamya. Gudana gagane te atikar gagane te yudaga naavu mei. Yachav dandim evagim upuhasa kiena karana. Api adhaveddi api jeevitiyang wala. Paudgalika atmata kami situvili itukar gagane te. Yudhaganya subhavya akti binawa. Nikawadi hitan api samahari velawata api me karana yachava. Me yachava haraha obamam mukata balapurutvenne. Api karannavu mardana kriya. Upavasayan. Me devanaling obamam mukata balapurutvenne. Primatini api godakulata me loke mimmatekka yannata gihilla. Api yachava api bahirin samajaya. Satu kerana itu yudagan yang diak bawa te pat keragangan itu usaha kena. Ma yaccha keradhi, mama usaha guna pinan nte, mama yaccha kerana kenek. Ma upuasa keradhi mang usaha guna pinan nte, mama upuasa kerana kenek. Mama dandedi mang pinan na usaha kerana nte loke te, mama dande na kenek. Primati ni me yaccha awa, awasnya ide loke te pinan nte. Me mardane. Mie upawasa, awasnya ini loket itu pinan tapi upawasa kerana macamana? Ewakim mie dandim awasnya ini, mal loket itu pinan itu, mama dandena macamana? Muka tu primati ni dandim haraha, abu utsaha keraganne, mama utsaha keranne, magi jiwiti itu lati pinna abu dewal, thawa kene ku sama ke beda agarnya tu. Upawasa kirim haraha mang utsaha keranne. Mata-me loke attekka tibenna u sambandhatavya kada adavannata. Mata loke tula yapena mata vada, mata vena kenek sitinava mage jeevithaye yapimata. Yachchavaraha utsaha karanne, mama me loke attekka sambandha vennata neme. Loke attekka tibenna u sambandhatavya kada adama mage adhyatmikatve attekka. E swamin vahanse attekka sambandha vennata. Habai api adaveddi. Mie sambandh tawe guna naga agan itu nemi, mie yaccha awa upuasa ya. Ewakaya mandandi me, api pahwici kerana. Heni sa dawsi dite swami nohansa ki wacanaya, over mata aradhana kerana, mie tun kriya magin, swami nohansa mata aradhana kerana, etumana nekka ruju sambandh tawe ak etikaragan itu misak, wena loke satu kerana itu novei kena karena awa. Mie upuasa ini. Vinedaraya kohomada upavasa karanne, pujakaya kohomada upavasa karanne, parisivara kohomada upavasa karanne kiyala swaminhase kiyena. Swaminhase kiyena ounta avashyayi pennannata lokayata oun upavasa karanawa, oun dan denawa, oun yaccha karanawa kiyala. Habai oun lokayata pennannata utsaha karandi dan dime upavasa kirime upavasa kirimen api utsaha karana ඒ මට්ටම අපිට අයිති කරගන්නට හම්බ වෙන්නේ නැහැ. ඒ පරිසේවරයන්ට ඒ පූජකයන්ට පුළුවන්කමක් ලැබුණේ නැහැ. ඒ නිසා මේ ආචාර්යව හරහා මම උත්සාහ කළ යුත්තේ ප්‍රේමන්තේනි මගේ ස්වාමින් වහන්සේත් එක්ක සම්බන්ධ වෙන්නට. අවංකම ලෙස කිව්වොත් මගේ ස්වර්ගීය තාත්තත් එක්ක. මේ දන් දීම හරහා මම උත්සාහ කරන්නට ඕන මගේ ස්වර්ගීය තාත්තත් එක්ක. Sambandh vennata. Upuasa kirima haraha mama utsaha karanne me swargiya taatath ekka sambandha vennata. E nisa api ahannata avashyai. Mama karana yaachchawa thula me taatath ekka mata sambandha vennata puluwanda. Mama karannavu dandima thula mata puluwankamak thibila thiyenawada me taatath ekka sambandha vennata.
මගේ උපවාසයන් තුල මට පුළුවන්කමක් තියෙනවද මගේ ස්වර්ගීය තාත්තත් එක්ක සම්බන්ධ වෙන්නට. ඒ නිසා ලෝකයේ කරන විදිහට නෙමෙයි ප්‍රේමන්තේනි, ලෝකයේ කරන විදිහට මේ ක්‍රියාවන්වල අපි නිරත වුණොත් අපි ක්‍රියාවන් වලින් බලාපොරොත්තු වෙන්නා වූ අරමුණු අපිට ඉටු කරගන්නට බැරි වෙනවා. ඒ නිසා ආරාධනා කරනවා ඔබට මේ හැම ක්‍රියාවකින්ම උත්සාහ කරන්නේ මේ තාත්තගේ හදවතට සමීප වෙන්නට. දාවිත් ගාව තිබුණේ මේ ස්වාමින්වහන්සේගේ හදවතට සමීප වීම. ජුවම් ගාව තිබුණේ මේ ස්වාමින්වහන්සේගේ හදවතට සමීප වීම. මේ හැම අපෝස්තුලවරුකම තමන්ගේ ජීවිතේ කාලෙන් කාලෙට තිබෙන්නා වූ ඒ පරීක්ෂාවන් පහු කරලා ගිහිල්ලා ඔවුන් අයිති කරගත්තේ ඒ ස්වාමින්වහන්සේගේ හදවතට සමීප වීම. හැම ශුද්ධවන්තයෙක්ම තමන්ගේ ජීවිතය තුළ දිනාගත්තේ මේ හදවතට සමීප වීම. ඒස ඔබටත් මම ආරාධනා කරනවා මේ ස්වාමින් වහන්සේගේ හදවතට සමීප වීම කියන කාරණාව අරමුණු කරගෙන දන් දෙන්න, උපවාස කරන්න, ඒ වගේම යාචනා කරන්නට කියා. චේසුබේටයි.